whaitua o lau Mātou amataina fo i le aonga sālo mātou tua. Whaafitai nganga pa ia i lo whaatasi mai a te i mātou. Awa o mai oia e mātou whaalongolongo le nei tae au. Whaamanuia fo i nei a mātou mālo, nei a mātou uso mai sawai. E mai se fo i o lau i kāle sia malau nuu le nei tae au. Anga le leile anga i mai o lau i kāle sia lungo le ala. Vi ia oe, whaamanuina pēr lau a fio i lo suafa Yesu. Amene ma amene. Toi avi isau taulanga pati ni nei tae au. Ia. Te whaataro whatu fo i le suafa man malo le riu Yesu Kariso i le whaafonga mai. Nei tātou atunu mamau, nei tātou atunu sa moana poto poto i so se vaenga o laulangi. Nei fo i tae au i le aonga sa. Ia au ngā mo oe le te le lotu. Praise the Lord. Ya, mai se fo ia ole aunga mare wha moe moe ole nei por kalame tu ina tu ilunga ole YouTube channel nei ka le sia. Whai ma wha mani yanga ia te oi. Ole ngore ka le sia nei ole alofa ina Christian Church si usenga. Ya, ole por kalame la le alofa ina i oi. Oi le te le lotu le asa. Ya mai le maua le aunga sa. Ya, ele ngata fo ia mātou i sa mone. Awa tunu e mau. Tai au nei o lo mātou whaatasi ma le au no kapi mālosi mai le. Tu mālo leo whaasa le anga. E latua i nei tamaiti sa le longa sa le lavalu. Iwa, lalo maalava. Ia o lo mātou whaatasi ma le sunga le whaafengainga ia whaafoi. A to nio. Ia o le sunga le whaiaonga. Ia ngu. Whaunga. Ia ma le taitai malanga. O le fitalainga ia tala la whaitoma. A mosa. Ia e maise walo ma whanau o le tātou tu malo. Ia ma le tātou nu. Ia maise pati pati na vi ia le ali. Ia mātou whaeroa i fo i ma le kāle sia. Ia oa mai oi le tai au. Ia o wa ia tu pau o whewhewe mātou e kāle sia tauto a teli. Te loa po le whewhewe tauto a tele, po le tau ai te tele. Tele a mea e whewhewe tangata. Ia leo fo tau leo mai le tae au leo sa. Ia ai taro sia ia. Tau toi o mai se si aso ama se tau sanga. Ia a ua. Vave mai ma o mai tau te maa futa. Tau te whaafisa ngai. Ia au tene o la tau e mai sa vai. Ai whatasi o mai sa vai. Ia. Ai whaafitai leo lofa malanga leo lea tua. Whaafitai fo le kāle sia le latu tau singa. Ia ai mai se o mea umana la tau fo ina. Ia whaamanu ia tele lea tua i le kāle sia. Ole, o lo wha wau lea o ina pēa o le wāwenga. Whai whaatasi wāwenga. E o na utala noa i le vai ason te nei li wāwenga i le whaamalo lo ina o le mai. A le wāwenga o le atatu utala noa i le asusare nei. O le wawao ina i Yesu Keriso o le matangi ma le vai. O le whaamalu o le sami, ia ma le wawao o le matangi. Ie, vai ason nei. La sua leu tusi le matai o e valu. Matai o lonu tau po e valu. Ia o lonu foi upu nai luas fuma le tonu. Ia e whaangata mai li luas fuma le fitu. Matai o lonu tau po e valu. Ia o lonu foi upu nai luas fuma le tonu. Whaakata mai foi upo e luasu ma le fitu. Whai wa maua lau tusi whai mai amene. Ia la tātou whai tau whaatasi mai ai. Ia wa maliwa e ia i le waa. O na muri atu ai lea ia te ia o na soo. Whaauta foi. Wa tō mai lea whaatele i le vai. O na o sofia mai ai lea o le waa e peau. Ka ua tō wha o ia. O na o mai ai lea o na soo. Wa whawhangu ia te ia. Whapea mai, lea li ie, ia e whaola mai a te i mātou, o le a mātou whanu, o na whetalai atua i lea o ia i a te i lātou, se ale mea ua utou mātu ta uai, o tou e whaatutua i titi, tu lai ai lea o ia, ua wawao le matangi, ma le vai, o na te lea i lea o le malu, o lātou tau whai ofo i lea, tangata o whapea ani, o silsi lava le nei alii, awa ua ususta i a te ia le matangi ma le vai. O le mata opuru nā le fia tala noa le tae au nei.
o lo o tātou wa wina ia mea tau wa venga na whaia i Iesu Keriso. O le tātou iai pē le o wina o wa venga. Pina o tala noa ia te oe le tele o asusa. E ei lava wha ngai o inga o mea ta itasi. Pe iai tū la fono o wha leanganga. O mea ta aua wha leanganga e te tau na whai mua mua le tangata. Whato a tupu se wa venga i lona o langa. Pe tupu fo i se wa venga i se mea na te whaia. Ele e tele nofo lava e whaia wa venga. E o lava ia Iesu Keriso. Na tatalo Iesu Keriso ma ana pongi li fase furu aso. O ia o le atua, ai sa ui mai o ia o le tangata. Na sau e pei o tātou. Na whana o mai o ia i le taupou o Maria. E lei whapena a whio mai o ia o le atua. Na whanau mai le taupou, na whanau mai le tina. Ai na saula ia o Iesu Keriso mea umalawa na ia whaia a wala le tā ua o le mea reo na ngā nuenga tālai. E o lai le whainga o vāwenga. Sa ana pongi le whāsuru aso. Na te talu. Na sa ili le mana o lona tama. E tingana i loa Iesu Keriso o ia o le atua. Alanga o le fofoanga le atua. E ui mai maola e pi o le tangata. Praise the Lord. Lea lai, ai vai lai mea umana whaia Iesu Keriso. E le aia se mea e le whamatala mai. Sa ta talo ma whape atu lona tama. I e lofa mai. O te whaamaina i mea le, i a whaatupuru mea le. O mea uma e whai Iesu Keriso, e whai mai fo ia. E iu na vi ia ai le atua. E iu na vi ia ai le atua. Praise the Lord. Wavenga lai a le no whaia Iesu Keriso. Ai o mai le wavenga lea. Wow. Whaata i le matautia o le mana. Praise the Lord. Hawa vao e ia le matangi ma le vai. Praise the Lord. O le matatia mua tātou te fia tala e te tau na tātou ausia i le mae au le au awina o le mata upu rea. Mae au le mata upu e manino ma malama le lei i le whawhita uli ma le manaonga. Wa whisanga i nei ma le au soo i lunga o le vai. Au lato malanga mai Yesu. Praise the Lord. So se tangata lava o le au soo lea na piki mai e Yesu i lunga o le vai karileia. Praise the Lord. Te leo i lopo i se whai whatoanga o le to o tele o le uwali i o soo Yesu na piki mai lunga o le vai. Na piki mai karileia o whai wara wari. Mana tua o le mele na whai mai Yesu Keriso. O te whaia o tau ma whai wa i tangata. Le wali e sa i lunga o le vai. So se tangata mana na ngā ruenga e maa sani i lona to mai, malona i loa, i le mea lea wanga lue. Praise the Lord. A whai o le tangata whai wa, lona winga e maa sani i le vasa. E maa sani i le tau o le sami. E maa sani i matangi. Praise the Lord. E maa sani i whawhita uli o lunga o le waa. Whawhita uli o le vasa. Praise the Lord. E le ai se tangata e whai wa. Ai mai vasa. Praise the Lord. Se iwanga nā se tangata i le maa sani i lunga o lea. Lunga o le sami. Ai mana tua la le ua tupuru whawhita uli. Le ua iai le mana onga. Alane mena whai ora wali. E topu le mana onga mana whawhita uli. Ai turi oso, whawhango ie. Se whai wa Yesu. E le se whai wa. O le awali ia e maasangi le whainga o whee. E maasangi le whainga o pusi. E maasangi le whainga o ia. Praise the Lord. Wai ese uma le whangotanga o ia. A e lo whai whee. E le kere i lo la whaia. A langa so se tangata whai wa ki aufo ai le i lo whai. La le i apito sili numa tautia. O le i ale o pusi. Praise the Lord. A e whaia le whee. A o le pusi o le matautia pe ala vea. Praise the Lord. O va ai tongi ni mea na o le ava. O le ava nengo le ava. Ava nasa whai aso ia. O va ai ele ia le i le ava na tongi ngā tai o mātou te le lopo ina. So le pe alu i lunga le mea na o le uru o lea. O le pusi. E le alu i lana. Praise the Lord. Praise the Lord. Mea na le no whai atu. Ese le whainga o le whee ma le whainga o le pusi.
Praise the Lord. Oi se au fai vai mai sa vai. E loi de se si whangato. Ia, langa ole a hinga rārea, ole ka lengi ngare a hinga rārea. Praise the Lord. Ole tā leni le na wha e a hinga rārea. E le nou. Pare ka le sia. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia lai tari tonu le wali. E se le whainga o whaiva uma. Ai wana le tala noi li me le whainga o whaiva. Langa e, o le me mali e le maasangi e su lunga lea. I lunga le sami langa le se whaiva. A lea ua whawhangu le au whaiva o ngala angoto lea. Le wha. Praise the Lord. O tau mauma, ia mahe ane maka upuri. Wa e maala malama ma e loa. Le whaafika auli le kupurungo le wa aina wali ia ma Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke sau fori kai au ngai ainga sou le vasa. Ea. Praise the Lord. Ka ika nginga sou wa le vasa ngai whai ungon ngai whai aso leo o mer ngai kai au. Praise the Lord. Whaakalia kurko miki alea onga sai. Ai o mai o ngofo mai o are whai akur mei. Praise the Lord. Hallelujah. Ora ori e masangi le sami. Ala me o fango Yesu. Aso o mai fango ngokai. Ka walo le va ngai karileia. Ia o le vai foi le sami foi ngare va pe o karileia. Ai ka fe mai le si ku ke au le si ku. Praise the Lord. E le sami foi ngare open sea o le vai ku loko wa ke le kini. Le o lai ai ko kongu i. Praise the Lord. Mangore sami le karileia le sau mai lunga sau fi taila ia le olea. O le sami mati. Praise the Lord. Whaamamuru mai lunga e le sami karileia e sau lalo sami mate pepe ai. Le la wa sou le sami. Wa sou le vasa. Wangi mai mone matangi. Praise the Lord. Ango ka ikau ka punga i lalo ka inguingu vai o vai maa ngalo le vai e le se sami. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka ke ope ia makakau wa kere kau mone la wa o vai o le vai e o le vai ingu ngale le maa ngalo. Ana le wa ngofo mafafangu Yesu. Praise the Lord. Wa fo lava ngi ko inga ka fai va. Ai longa langi fai va, ngo fai va kopi la. Praise the Lord. O le vaenga lona lua. Ke mga o ka lango ia ke o i le mata up. A mai o le maka upu lea. Wa i manino mamana malama le lei. So se va venga lava sa fai a Yesu. E ia ta iala ta ua fa le nganga. Mere ringo kau fa makala kai au. Praise the Lord. Afu i kire ka fau a ia pia e sau roa fai va venga. Praise the Lord. Kire ka fau lava i se mea i sau. Pole a foi loko anga le loko. Kare loko wa. E le kupu lo wolanga fa le nganga e le suia lo wolanga. E kere ka kalo e kere anga pongi e kere sa ini mai fai kau kuspaia. A ele se va venga ke faia. Praise the Lord. Le se va venga me fainga e faia. Ko wo nga finga mai ane ka ngo mai au le asolulu. O vo fo fa malama mo kilo ku I kai kilo ku le fia file le la ka ngo mai. O wa ia kur foku wa I mai au. Wa I poli uli mai au. Ka wa ku le ku. Fa mo le mole. O le kau kani malo. O ke mana malama I makolo ko ai. Wa pala la wa pe a oinga. Ka kimu. Lango le mea kangu. Praise the Lord. Ia le ngaka ngā o ka alunga foi. O isi awele leile ia le la ai ki munga lora me kupu. Ka whaase e ngā. Praise the Lord. Whakulea kua. Kulela ua fio e whai aro whingalo. Ala ua whai whangono. Le mai se kau le lei. Mako kari ngā maro malaka pi ni vai aso. Mako ua foi la ia le ron malai. Kasi ia kua mea o ngofoi whafo whare ia ngā rea I le tano foi ngā le oia. Awa mo foi. Ka bele sunga fa tole. Sau le ki mu. Ya fa yo mo ver ka alung e ola ko wa fa mo kilo ko lunga mo sa oro sa ki mu. Fa kule ku. A fa yo oro wo. Ke manga o se va ven. Au ni ki mu. A mole a mai na. Se ki mu pe a mo moi. Ana ngari fa ka alunga ka mai fa mole. Lo suafa Yesu. Mo se kau le.
O maler ka longa le open na la ere ke mua o sa u fat fa ko aki mo le polas fari malama mar ka o sa fer von kalo ra o kala nga fai fo o ka kalo fo ile ku ma se ka le praise the Lord pau e mai mo mai sa mo la lang ya ko e lengi kala ura o kala I fai alu se furka usanga o fai au ngi su se a makka la vola ngarwe wa fe suongo ka o mai wa fe sufiku a fai le va venga ke le ai le ku anga saua cho a mo sa nga loko ale fai mai ora ma pusa la vala vai fi avesi au me ku umala vai fai la ngarwenga praise the Lord praise the Lord kasi nga va venga nga kupu ele o nga kupu ya nga kupu ya cho a mosa e fai la ma fa ka inga ya kia ulang ro ka ma fa le nga praise the Lord fa fi kai le ku sau ya fai pepo grace wa fia ka usanga o fai pepo iska ai kono ma singa nga ave pepo grace ai kani mai praise the Lord e kele me nga fai le ku I nga ruanga nge ke lo le ngofo mai mako e kale si a pi mari lili pe a mai nga ka fo a re kele yo va venga o ainga praise the Lord wa kofu mafangua wa kofu maka avali ka makia o nga ole ka mai make o mai a I to makia o praise the Lord ele avera ka maki sai ya sola ya o ke ronga kala ka fa nga wa ko la forsa o ya ma mai no fer ka mai ya o fa ka ila vai kui praise the Lord ya au la kui kai ka sanga ile official ka I fai mai ela la kura se singa ke iar ko vini mai fa mai ere pasi yang ela ki kira roko ali se singa sa praise the Lord pe ya o ke aka le se singa fa mai ere pasi de leva la va solo mai luma ya alo faina Christian Church usenga fa u mai le NUS praise the Lord wa ya ku finga ruanga lo office of ko fa u mai le NUS o wa ku finga ruanga mai le prupek all al morka mai ki finga ruanga lo office le vai praise the Lord finga ruanga lo office malanga o iro finga lo office malanga o ile isi ya ya saungi mai o kiri finga ruanga lo office malanga praise the Lord halu mau ala o fai kangi vai praise the Lord mau ala o mo vao mau ala o cameraman vai kamai cameraman le wa praise the Lord la mu o kala ngoi me o kala ngoi va venga re ku a la nga kongi la o la ngip o fa fe kai la vai o ka pi le ngau mai o pinge se pinge o ka long o aso a ngano mai la pinge e ula so de se va ai mai sa mo ile o ka pi mai iva pasal ang umena lua laku I sale longa sala valu praise the Lord eu o ilan malava leva wa onga ile sa pinge praise the Lord o ke aka mai ai o ke ai pia ka ni o pia yo ko si e umala wa onga ye freting praise the Lord kelle o menga fai avo fka o lai kalong ku I vale yo lo wola ya so ye ma ko o ka pi ai le sa o menga mo ale aso wanga ile apa bea ta lili o mano ai le anta 14 praise the Lord il kamino sanga maris o I maling yo lo iwa o mai fo yang afi dau ko I fa aping ya o pingi silipo desi fo I pingi apa bea ke ilo o mai ka sanga fo fa pingi ro o pingi au praise the Lord ko lula o pingi nga mawanga mari pingi nga mai le opit pingi fa mau nga king praise the Lord e o kai kam mai opit se wa ko I inga ngai kam vai ko au leanga fa ngol la kapi praise the Lord e la saungi mai coach ya makai malanga e ya masaungi mai ya mai ak kau sangare ai fa solo aku le anda 80 praise the Lord
Le la makauki ai opena kako. Wa se popo vi ele. O le mea ngā ninga o mga oi makaki ai e lua, mua ma le lua, mua. Ia e mana malama le leilo kulanga pe afa pe keilo o e keilo Yesu. Praise the Lord. Wala wali ia, wa mafuka ma Yesu, le wasa vali le koru po le lua kausanga. Au fika ku le kaimi le ke ronga lua a kora kausanga ma le afa langa e koru ma le afa kausanga la ko mafuka ma Yesu. Praise the Lord. Wala ko ilo Yesu. Wala ko ilo fo ila ko kiuke. O lako ka lengi ma lako komai. Praise the Lord. O lungo le vasa. Sa ele va ise fasi no papa e. Faka fe. Praise the Lord. A mele fai ele me nga fai ka. Kiri no po fero ngo sa va ipo ngi po ren ka fe. Ka fa wo le wari ku sanga manga o faka fe se ka fe ki i o ngi ngo. Praise the Lord. Ka fe. Na mi pi ele amorva. Kiro mo. E fer wa ye ku ka kai ngoli. Maka fanga wala kala ka mo. Wala au mai. Fa me wori so le pi yo ngi sikari. Pi manu ru. Fa me des e mo no ko. Fa wala au i wai kato. Wai kato. Wala wai kato. Ma ka ora ka fe. Wa foi la ni longi si upunga le wai kato mai ngi sila leilo. Praise the Lord. So mai ar ka fe anga. Ko frau. Wai kato. Bak, wai kato. Oi kato e fe mai kara kamaro. Ko lo le su e ko. Ka nga mai uka ira ko sa sasaro ko ngala. Anga ora au soria. Vai se me ke au ma. Wai kato. Praise the Lord. Praise the Lord. Ani ngene ko fa Yesu e fa fangu so. Su. La fe oki ka. Ako o Yesu. La ele mega ko fango ko kai ma ko o mai de sami ke lo aso anga ko ke de lo. Praise the Lord. Magko le va ana wali. O Yesu ya sa fanga mai ama o longa marka mo. Anga kofi mai nga oso. Anu lo kofi mai lungo maka fanga i sami ko le. O le va ana le va pe ke lo ma wali. Praise the Lord. Praise the Lord. Lo winga pa wa me pe ke ru nga fa wa va. Ia nganu lo fa ni mai wa me nga le mo wai ari si au fai vai. Praise the Lord. Praise the Lord. Fa makala li si fa ya va ngai. Ia ke ulang langa me nga fai fa mai a. O le ngo ke fa ya va. O le kau ka o un kwa fai va. Fa oye aya vai. Ke va aya ka me ke ngo ure ke le ko fa ngok. Ka o fa ka ura ko piar ke mi funga mo ke ka fa. Avi ko ba mo wila mga ko kai korsu kala. E o lo lai lam. Fa mai lo ka kiu. Aku ia mai ya ui. Ba ya le mai lo va. Ana me se va ai. Ro sa wa fa ka ni lamba. Praise the Lord. Fa mai la ia. Ngala ko ngofo no ngor va. Fe maunu la longa ka mai. Praise the Lord. O le ia, o le ara waringa, o le ia, o le mai la sa. Wa kumula nga kula. Fa mai ka ma ron ko ru. Se ko ile le fa ya va. Praise the Lord. Se le yo lo fa ngok. Ia ma fia ka ele ma. Praise the Lord. Fi we fango ko rua ile ala ilunga. Moiro. Ko mumu mo fa ya va. Inga ri fa ngokari ngi. Fango ko ile ala mai. Praise the Lord. Praise the Lord. A o ia ina sa mga. O ia skamare o. O ia ra fango ka. Ile ai ma se me nga ia fanga ngare ko foi lunga. Lunga va. Fako veia o mo ka kai e maka pala e ai kia e fai no le vasa e ai kia e fai kai mo fa fika un. Praise the Lord. Ane vai wa ngi le fa ngoi fo Yesu la le va la malolo. Praise the Lord. O le me fo ngi le mako fa le son fa fangu kai ku ala ko nga fika vik ku det la o kis ka mo le ngado pak oi. Wis ka mana nganu la oki. Pak ala mere mai o le menga we fai o kiu. O le kiu ka ka fe oki. Ele ma se fa nga ma fa we e fa mai. Ele o fo yo takta limpo o le amai ki.
Praise the Lord. Vai kula o kis ka mo nganu ala ko ya ko mai. So fa ku vika. Anu ka avale lali. Ave masilima suka la ngai ane ave fare mai ka mai so ka lo nga ave la ia le. Praise the Lord. Kis ka mo nganu. O manos. Ia vika. Vika vika. Vika. O e ngua e Sprite ka mga mai fa mai fa ai ngoi. Ave lang pa ai ngula Sprite ma. Praise the Lord. O isi le ba o fa nga we o ska mai mea. Ku ia. O lawa ko mo sa isa lunga lawa me ta skurim. O me o ma ku. Fa fangu mai la ka ke vai. Praise the Lord. O wala mai fu. Wa ko sa lo wa afara skurim. Me ta ilo. O fa kwa o avela skurim ye. Ai ma su ku ka mai kile mo moi. A fai mo moi si anga po. Ngale o mai ya. Ko sa ala skurim ile ulo fa ape. Ai ko fa fo ye ku yo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ai mai ngi ko ai mo se. Praise the Lord. Akale va vela ka ngi ai maka ik. Ai no fa ko mai avela skurim ai o ave ai. Ana wai ngo mau tu ko ole. Ol pusa ai sa ole ha singa re ka desi. E ki o ka ole mai ka desi o ringo ingo me mai ai. Awala o mai lo. Ai kwa ai ya si fa ko fa solo mai se kai mi fa ma o. Praise the Lord. Praise the Lord. Ole mere ko pula wali ile ki nga vai ku. Ole si le ki nga ka ele sa mi ka mo le mo li fai. La wali so Yesu. Kai malem mo ngai so ang iwo makanga. Ila pa ule pa. Ila so praise the Lord. Ang oyay. Si ole along ku inga ka mai kinga. Wa fa fangu Yesu. Ano ko ba Yesu ba pe Yesu. So lain mi ngari ko fai va ri. Praise the Lord. Ole va nga longa lua. Ia e mangingo mamala malamba. Ia va nga fai. Kinga o Yesu o yo le akua. Saka kalo ma nga pong. Eva kasita talo mana pong. Praise the Lord. O ba ia ku ka alonga ia le ori. Ke longa o kalo yo ka maki longa ko suruonga ma surfa ma suru baru le ko anga iloko. Ka kalo ma le le fa le anga. Ada ori e opi. Ai fa pe wa makua. Praise the Lord. Wa kaule ka kalo nga lo wa malo maso fa va kasi wa malo maso ya awa ka va ai ku au le nga i fa ngol la kapis ka mo kai nga o ya la hoki. Praise the Lord. Praise the Lord. Wa ka kalo mo le nga pong fa va kasi ka kalo mo le nga pong ki nga no Yesu o ya pule fo la nga o ya o le ku ai anu ai Yesu ko ni makakalo kalo ba nga pong fa ilong ka mai le mana. Praise the Lord. Benga ngai mo ni mau mai Isaia. Bai bare kala ole valo iga Isaia fa bai te kamale la fa ngau mai. Wa yung alunga le nga pa ia ole ngake kala ingar kala le. Fa sa loko ye o polonga. Ta fiang. Fa mano lo ye mai. Praise the Lord. Mafufusi o loto mo manuti boy. Ole menga sa wa Yesu. Praise the Lord. Ai le fa pelang ngofo sa fa ya nga luang. Fa ikaw le kus pa iya sa pak. Anu ile lok. Kakalo ba nga pong. Praise the Lord. Menga le kupul ke lo hauso. Kakay muli ya Yesu. Makaya le ulang fa le nga. Mo moy le udu. Ko ba imelo udu. Au mga seru fa pe. Praise the Lord. So se mea seru ye au le leila nga leila. Fa unga le mana. Ba wait fa mai mana. Sa o kene la kamba so. Praise the Lord. Kakalo ma nga pong. Praise the Lord. Fa ikaw ko pa iya. Makwa sasar fa au pe a le uskai. Praise the Lord. Au le mene le kupu i da uso. Efia kene siango. Efia muri a Yesu. Ai la ku Yesu le kakalo. Ai la ku Yesu fa koru le. Le mo moi. Praise the Lord. Ko anga kakalo. Ko anga pongi mai sa i le ilanga o mea ia. Ko ma fainga kupu se va venga ke faia. Praise the Lord. Kele kai mi mai le kua. Ia ka ko va ngo ki kakalo ai. Ma fai tau le tu spa ia.
Na ngor kala nga kuspa ia fa merkala ka vika fa feonga fa mama ka ule le ongala. Ina ua kau se kusa malana afi. A fiong. E kere le leila ma ko me fai. Aure ka ua o fa mama lo olanga. E ako ai me ke fai. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai kau kuspa ia. A fai o or ka kaika. Kuspa ia nga ke fa mama wika. Ake ave se ale loko ika. Mai ki oe. E loko maulalo man loko fa magalo. A fai o or ka ai u. Fai kau kuspa ia. E kupu ele o loko rofa. Praise the Lord. A fai o or ma ka matanana. O le fai kau kuspa ia ya. Kupu ele o fa ko e ke alo makanga. Praise the Lord. Praise the Lord. Aku foi o fa ngau kengele. Fiu e kau fa fangu I fonka kalo. Aku sa fa ilo ilano na fa ilo kuma o kapi. O we, wow, sa fa mai ho ilano. Praise the Lord. Fa ai mo fi fa ko lua. Au, kau kalaiki. Praise the Lord. Fiu e kau fa fangu de kelo aso pe nga mako. E u so era o pes. O fe ka maki. I o ma le pese o fa le ni cameraman. Fiu e kau fa fangu. O ma o le ko fa o pule la ko. Oi, ai nga me o kapi. Ai de pese le loko o sa fa ina. Crystal. Mereka lali si fa finginga. Oh, songo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ai. E oro I me kumu ai kama makengi. Sa e ko mai lau. Hallelujah. Ai, oi ka eli. Pai ko unungai ukua ma oi ka eli ma. Praise the Lord. Pe uma ko ora uso o Yesu. O le vanga ka unha faise fainga. Ko anga ka kalo ma anga pongi. Praise the Lord. Ai kupu mai no fa fika uli. Curioso mai fangu Yesu. Aisea. Wa foi kumu ro ka me kero ro ka pi e kumu mai o ka fa. Ai a pe a ku ka me kero ro ka pi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia ko oro foi ka mai ia ka ko fa sanga fe ka ko vao ka ko la au mo. Ari ka ko ka pongi mar ka kalo. Praise the Lord. Ora maka ki a muri. Mai ana maka au pule. Wa I lori lei. Ora fa tua a to mari tari to nunga o Yesu e mafai so se mea. Ora mea ngani kupu da uso. A fai wa se fa ko kuanga ya la ko wa lewa. Wa makanga ka umi ni mafukanga. Ai lau ke le kari kong winga o Yesu o le alo lea. Le alo lea ku. Dai ai ma fa fu ngale. Ora kama Maria ma Yosefa I le yukaya. Ora ma sa ma I le ngasaleka. Praise the Lord. Praise the Lord. E ko le fa ko kuanga. Balau tali to nunga ya Yesu. Ma kupula va venga I lo volanga ma me ke ande. Praise the Lord. Praise the Lord. Wa bala au mali ka mai se usore sa vai de maliu. Ke fia no New Zealand maliu vai aso ngari o New Zealand. Ka mala so lulu ele mas kupe kia. O le las farei. O walo loi kai do ofisa o fa kurore fa sanga I mali. Ke ofisa le kai. Fa mo le bodi. Ko mo se vango e va ku pa se la son fu o ke anu. Ke fia no la son fu. Ai fa ko a mo wala son fu ku pe ka ko e ka le si. Praise the Lord. Wa mo wala sa ora ku le kong. Ya ka si ke fa mo so. O. Ko uma vango mo le ma se vango. Ai alo lui. Ke no ka ai maro se ra ka lo mo so mo ke alo le son fu. Yo sa uno. Ye le so pole yo sa uno lo fa ya fa ke alo le son fu. Ai o le se ora sa mo pas. Praise the Lord. Ka penga re o me. Vini mo fu ma ko ai ngai usida fa ku ke ro. Ke ara ku le son fu. Fa ko ai lo le ska ke ko kongi pas se ka ra for fu. Ai du ese fu lo. Praise the Lord. Ka ino ai ko nga kupu se ara fa ko ko. Venga o fa ko o fa ku de ku. Ah. Wa fa yo o la me la le lo o nga se maria ia balia de ku. Ke fiaro le maliu de. Ai me se wa anu maka nga nyusi. O lua ko wa so ka nuar. Pe yo ka wa le. Praise the Lord.
Biar ka fonga le lai o vai kalinga la le ngi vai ala lu wa kaling. Pe ko o sa no fa longo ke. Praise the Lord. Lang foi o maku ku o. O ko inga malo maku. Praise the Lord. Ia ka mga miaro ko ro ke miu. Ah. Praise. Pero la. Ngale wa ko pa se la ku da forse fu ko ko ngi fa mari ki anu. Sa ngi ke anu ngi dei pa. Dai le anu ngi sulua. Langa ro ke ar sukas. Ke sukas ki. Ba wai nga ka penga me ke o ku o po le va. Ai sa ngi anu ngi dei pa. Praise the Lord. So se mea la vai kupu sa umanga unga. Se whawhikaul. Ke ronga ana uka kalo a kua i lea kua. Makadi mai lea kua. Langa lea ako a kua alo ukari kongunga i lea kua. Wa ukari kongu i lo ua tua. O lea kua apel amo i sa ako mai a kopu. O lea tua e whaavae e i sa amo. O ki kari kongu i o lea kua nganga wala awinga o lea kare siang. Praise the Lord. Ra au hore kare siang i. O maa mai lua suongu. Pai mai sia o hao nganga e. Ngamo mua mai le kare siang i. Mai so le on kwa le ang o ka kore kare siang. Ka ko ya. Pa me o ka manga le fa nga me a o ile so ngofo e ka u sa. O fa ko ma ya ko ke pai e la ngaru ke na po. Praise the Lord. Ma o ka la fa mai dai ma ke sa ungi ma vai so nga o upu. Pa mai le sia o nga vai o ke no ngofo. E ko inga nga e la ko inga ko ko runga sai wo ko i lolok. Mai o ka ma e usur ka o so e oki. Ai o mai la fia. O mai e o nga ia nga mai lola ia whaarili oi. Praise the Lord. Praise the Lord. Whakasūna. Whakari po lea o ngā ro wanu. O sa wale au maro whakokua. Pamarikala teo ia kia wanu. O le kare sia ngaki whiwhi au. Anu malo whakua kua i lea kua. Ko wa kolo loko i lea li ima e alofa i ka ngaka. Pai wakasi alofa i ka ngaka. Kei lore si ngā mea ngā kupu da wali i. Anga no lofa ia Yesu, wale vanga ko kari kongo Yesu, wale alo lea kua. Ngai lesi kanga ka muli ia Yesu, wale si alofa. Praise the Lord. Kali muli e pe mau se mea. Ka ko muli po fer muli e mau se mea. Praise the Lord. Pi o ingwa, pi a fonga ka mai ki ngal muli ia. Oi me. Sao. Oi le ko pe ia muli lo. Praise the Lord. Ke ia ni ngimor ka kale le kupi so. Mai mawari ni muli ia le se ka ko me o ingwa ri. Me foi o vai ku foi nga pole au. O le ri for ko ro muri ko ile sko ko. Praise the Lord. O le alu ka vale el coach. Curioso le sko fa. Praise the Lord. Ai no le wali ile mai. Ma ai muri. Ai muri mo kingo. Vai fa kasi muri mo kingo. Muri ma le lo le o Yesu. Praise the Lord. O le makaki a muri nga. Ka uole maka upurangi. Inga ia e loa. E le whaifua e le akua wa venga. Praise the Lord. Kasi le me ka ua ngala inga whai e Yesu le wa venga le. Ia kopur whakua kua rau so. Malako i lori le. Ia ka ua le lako muri a Yesu. Le songa ka kokea wa o inga mai maka upurangi. Le songa momua. Muri ma lo le o Yesu la ke muri e. Praise the Lord. Muli malo lo le o Yesu nga ke muli. Se so ala kusil makayo sukas. Tayo naman tayo suta si foi upo duwe o lima. Ya. Matayo naman tayo suta si foi upo duwe o lima. Foi o maua tato foi tau fatasi ia. Walang ona Yohana ile fari pui. Ika toi fai tau fatas ia. Walangona e Yohana ili fare pui o ngā nuenga ke riso. Ona awina mai ai lea e ia ni ona soo se to alua. Wa whaapea mai a te ia. O e ea le maliu mai. Pe mātou te whaatali se tasi. Ona tali atu ai lea o Yesu. Wa whaapea atu ia te ila ua. Ina o tuia o lua. Ma whailo atu ia Yohane. O mea na o lua whaalongo iai. Ma wa ai iai. Wa pupula ta waso, wa ua sa wawari pipili, wa whaama marina le pela, ma ua longo tutuli, wa wha tutuina o e na oti, ma ua fola ina fo i le tala le lei, i e matitiba. Praise the Lord. Maka kua yo angenga mua mai e ka ule sau o Yesu.
Yoane le papatiso. O ia lenga saulanga kalanga vai mai. Whaauta le tamai maa moia lea. Ale tu. Parangai ia langa launga. Parangai ia langa muli muli. Ale maka ukia o muli muli a koe kuli mai onga uso. Koe musu vai. Koe honga pe mo yo Yesu le. Praise the Lord. O inga kusi foi longa lima i kanga kama fai mai. Whaauta le tamai maa moia le tu. Ale o koe kuli ka kama ko ruo. Praise the Lord. Koe kuli ka vika ma. O koe kuli a feula mai. Batoni a koe su e ai. Koe fesili a Yesu. Koe mai arkala Yesu. E rei fai mai Yesu o ia o Yesu e mai vai. Koe oi fai ei. Ua. Ua pupula ta wasu. Ua sava vali pipili. Ua longo tutuli. Ma ua ka lai re kala lele i e mati. Makikipa. Praise the Lord. Ba ngai alo muli mo kingo Yesu ngake muli. Praise the Lord. Ba ngai alo muli mo kingo. O isi foi. Lai muli ke ngiki anga ke le mo kingo. Kele me ngai la ufa ngau kamba. Praise the Lord. Ka ke longo fia wa yese kenge wa ka muli. Wa ka le mo wa por kala me lok. Fele li le wale sau. Fele li le wale pese. Ka piango. O le au pese. O le au cameraman. Praise the Lord. Ma o New Zealand e makirikino mai kem. I mo meu Facebook. Wa muli ka ko cameraman. Let's get fa melo o finger yo. Wa ai o tati a mi o lo fanga. O le kamare di le ku sai pu ele ai kisir kenge le. Le ala fa. Ta kula ukala ki fai ar kala ko ela ka ke ka ye. Praise the Lord. Le ileva ka sa wa fa u. La me ko fa u. La me ko. Ye wa ki pier kenge le dia. Wa. O le muli ai ne mo kingoa. Se le muli ai Yesu sa ungi Yesu le kenge le lei. Le kenge mo wai lau kupi. Le kenge mo wai no rumangai. Ele wali ele muli o le muli le. Aka ke vai ku lo i le loku aka ke mo wai loku. Fai ku le wala au ai. Ele ero fa mai. A pe kai ka pole ala nga sala kire, ala kangi wa ki per kenge. O le songa mua. Muli ma le lo le o nga ke muli a Yesu. O le muli la wali ia la fa la so. Praise the Lord. E pe ina ke le lo Yesu o kopu. O Yesu nga ke mafaya so se mea. O Yesu nga faya po puanga. Praise the Lord. A ke le nga la kersiango le ke mi. Muli ai e lo de mele le mga onga ke ia wa. Praise the Lord. Muli malo lo le o Yesu. Benga nga fai kala Yesu. Ko yo fai yonge. Wa mga fai me nga ringo sa wole Mesia. O le kangaka nga walo ia nga ke faaola i longa ngu. Praise the Lord. Le wa pupula ka waso. Le wa kupu wa venga. Praise the Lord. Le wa kala i kala lei ka makipa. Lango le singa me kupu ke siam. E ke rua fa fe ngai no mar far pui. Fai fa kasi far pui. O far pui le uso ya yonge. Praise the Lord. Le karikongu no le kakaringa wa mo kusi e longa limba o Yesu o le alo le ku. Tama ima mo nga ki ave ese nga sala la. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka ua yor mere. Ke lo Yesu. Muli sa o ya Yesu. Ngoro ke lo ka muli e fa longo i kala. O le e ane fai fi au le. Se o fi au se i al malo vale. Praise the Lord. So malo vale a mai lako o langa mi ki wa fi wa fanga. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai ora e ke kele ora. Fai ora e ke kele ora ko lunga piko vai luma ai kele ora. Praise the Lord. Wa ka mo mai. Por ka ka muli nga kele i lo Yesu. E anu ko e kupe o yonge ma ko fai. O ne o ka mo ide ka ke muli.
Praise the Lord. Se muli ma e alu malo loko a koa. Muli ma e lo Yesu. Benga le kupura o kersiango. E muli anga le oso le fa. Mare makangi, mare fa fika auli. O foro. Fa manu ruako. Se ingo fokasi ngi ainga. Praise the Lord. Praise the Lord. Ai foi mo kupu. Tani mo kupu. Ako ia o vai ngai ko malai. Praise the Lord. Ko lesi e ku ia ro le vai. Na o vai. O kere ko loku. Wa ku ia ro vai. Tu ro vai, wa kokoro vai. Au. Si onga au vai. Praise the Lord. O lesi ki ngangi mea la iki ai. E kupuro la fa fika uni pe o ri le fe o so fai so. Wa le lo le Yesu nga muli. Wa le lo nga makai o Yesu nga fai ale fo. Praise the Lord. Praise the Lord. Muli ma lo le o Yesu. Praise the Lord. Ke mai ai. Lua fe su o ngai. O wale mea kai lua sa ya o iska. Kai koro sa o isi ko tiki a korka usanga a koe o. O fa yakulo. E kale si. A e langonga ele o ola lo wanganga i sa ula unga. Ba sa ua o a onga. Pese se fo i lau fa alongo. O luma ili. E welcome oe. Ai a kupu lo mea nga. Ai welcome lo la iare. Praise the Lord. Ai langonga le ola lo wanganga. Ado. Ale va ai se kale sia se fai fi au e ola lo wanga. Praise the Lord. A maka mai loinga. Ngale ko e ongis. Sau e lava. Sau e lava o markeni. Praise the Lord. Koi maku kua fa le nganga. Koe aska mai mea ne ko koi. Pai vakas. Koe aska mai mea ko koi le koi. Le aska mai mea. Praise the Lord. Ai vakas. Lazy. Mea ngau le au kao le pai ye. Wa pai ye fa longo. Wa pai ye sau. Wa pai ye kakalo. Praise the Lord. Awa makua le o langa fa le nganga. Wa le nganga mafuka ma Yesu. Ai ai ngai mea la iki ngā le linga. Praise the Lord. Le ngaka ringa. Ari mea ngai ka olea. Ai vakasi. Chiki. Praise the Lord. O le chiki. Praise the Lord. O le fia kenge kiki. Praise the Lord. Fa amani uliu mai. Praise the Lord. Ko kenge ki, ko pe kenge ki fa kenge ki au ko fa re kua mau ko. Se vave mai. Praise the Lord. Le songa mo bua. Muli malo lo le lei oye. O Yesu. Le songa longa lua. Muli malo lo le lei. O lo lua fa akasi mai ye. Mai Yesu. Suare kusi le luka. Lua fa i kwesu tonu e o suiva. Kusi a luka. E a luka. Luka e dosu mar fa. Foi po sur tonu e o le sur mar iva. Ya, foi o mauro tusi. Luka e dosu mar fa foi po sur tonu e o suiva. Tato fai tau fatasi mai ai. Ya. Au ta foi. O le to lua o ila tou i le aso i le ai o e maule ngoa. O lo la va ma Jerusalema e ono nga fulu o se tatiu. Sa fe tau tala i la ua i a mea o mawhaia. Wala fe tau tala i ma fe su ea i o na whaala talata mai ai leo Yesu. O whaatasi mai la ua. Aua punitia o la ua mata. O lea na leilo ai o la ua e la ua. O a ea ia upu o lua felafo ai ai. O lua o Sava Valley ma ua mata whaanoa noa. O le tasi o ila ua e ingoa ia Kaleopa. O tari mai a te ia. Ua whaapea mai. Pe na o e ea le au mau Jerusalema. Male le iloa o mea wa tutupu ai ona po nei. O na whatalai atu lea o ia ia te ila ua. O a mea. Na la whai mai ai lea ia te ia. O me ia i Yesu le Nasareta.
O le profeta lea sa malosi I mea ua ia whaia. A toa mana upu I luma o le atua, ma le nu uma. Ma le whai upe tosu matas ia, o na pupula I lea o la ua bata, ua la I loa o ia, a ua mou o ia I nei. O le kala ngai le au so o Yesu nga muli muli ai. Ta o I, wa uma le maliu o Yesu. A wa mai mai Jerusalema e koe o I e mau. Praise the Lord. O sama vali le ala ke u whaakasi mai Yesu. O le whaalongo aku le whesiri marika ngaka I mea la ke whamakala. Le kukupu Jerusalem. Ai le masela malama o la sama vali whaakasi mai. Mai Yesu. Praise the Lord. Tako fui lau whamakalanga I le mele na tupu le au soo. I lungo le waa. E o ya Yesu, e muli muli ya Yesu, ai lau kele I loa Yesu, I lako maka whaalea nganga. Lau kele I loa e mawhai ya Yesu, mawhai se whaweng. Praise the Lord. Mea ngang kupu. Si whai tangata e whapenga, pe o le au soo. E ke muli muli e kele oilo le leo Yesu, le ke muli muli ai. Praise the Lord. E le iloa e lau waai. E iei me kukupu I lunga o le ala pe ngofa ia. Kule whainga malanga le ngāru. Na iei le matangi male. Nga oso le makangi male. Male a wha. Alana men kupu. E le iloa e lau wali I o Yesu lai mo I lunga o lea. Lea whair mafu anga ngaringa o I whawhangu lunga Yesu. Anga iloa e le lako waai whale anganga. E le whawhangu a Yesu. Praise the Lord. Lau ke le whawhangu. Nangana mo e Yesu. O Yesu e pule le vai male. Matangi. O ia nga whai al fawhanga. Pamala kala kuspa ia sa whenga o yo ia ile nganga o le atua I kei murfawhanga. La ia ile nganga o le akua mai e. Praise the Lord. Whai mai fo le mauli maua ioangi. Sa ile amatanga le loko. O le atua fo ile loko. Longo winga nga amaka mai fawhanga. So se mea nga ia Yesu fawhanga. Sa ia Yesu. Praise the Lord. So le la se me popole po hafa fika auli ma fa pa matang. La ia Yesu le va. E ki ang mo ni. Praise the Lord. No ki kiro ko ai pong isa ka ko farsa ale le ki ang mo ni. Praise the Lord. A makang ka waso fa le nganga. Ale wo fo kingo ka waso fo. Elo le pong isa ka ko farsa. Praise the Lord. Praise the Lord. Mafuanga nga mafu ai. Langa ole au so o Yesu. Wa muli muli a Yesu ai lo kele malama. Wa le anga le va ai le no a Yesu le. O ai ko fa Yesu le va ana kele lo. Praise the Lord. Ole wali inga la ko sava vali inga la ko kalango ma Yesu. Fa makala mai ka ko Yesu, fa makala mai maka ko Yesu. Praise the Lord. Awanu anu ke ira wari vai ku o Yesu le lo ke. Lo ke kalango. Ame nga nga fai mai lo la kala sole. Ile mu e ka lo ko Yesu le ka ko sava vali mai le. Praise the Lord. E ala sava linga. O yengi fa fika uli. Ke lo e nga kupu fa fika uli. O la su e mai o ele ku. Ma fakira o loko. Ki ngaro loko. Alanga no kero ke mi ga su e mai o ele ku e kero o no Yesu la vai. O fa fika uli nga yanga kupu e kupu mo le kupu lo wala nga fale nga. E nga kupu fa fika uli nga ia makua lo fa ku nga ya Yesu. Praise the Lord. Ale kupu mai a fama makangi. Curioso wale longa se me fai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka ua le muli muli mai loa ye ke lo sa vali mai Yesu la fainga malanga. La ke ro fa kasi mai Yesu. O le songa muli muli. Muli muli mai lo le o Yesu e puli. E va kasi puli. La yele authority, la yele manna ma le puli. Praise the Lord. O ama nga onga o au fa fikau. Se ka u le ku. Ka u ya wala ya Yesu fa mai Yesu a ko ka kalo. Ya ka uro ko ka kalo. E a wala ya ye. O e ui mai ke uro ko ka kalo ka ma. Praise the Lord. Anga fa makala ku menga ko ponga. Praise the Lord.
Whaku fwere. O vavenga rea kupu meni. Praise the Lord. Wala au kura kuka e kia ore se kupe. Praise the Lord. Wala au kore se kupe. Wala au kore se kupe. Praise the Lord. Ore fesili la. Are ai au. Au kapi. Tare ai. Ai ya. Ai fa kupu e rea kua vavenga. Saule mare whaari fufi. Saule mare omu. Saule mare miki. Saule mare kilimi. Saule mare farawa. Saule mare oka. Ia o foi ngei. Praise the Lord. E o ngei foi back me aile la umara o la varka kau sau hinga. Kurioso lo il pasi. Back la kome aio e aio. A aia kua wale lava ala o pasi kuyo. Mas se pate viene ali. Praise the Lord. Ai kai o popole me nga fa fika. Praise the Lord. Ai mongi no lo wanu ile ni. Mongi no la muni muni mai no ka ke muni muni. O Yesu. Praise the Lord. Ka uarna. O le songa. O le fa yungor ka uar va venga o fa maluing o le batangi. Male basa. E koia o ai le songa le au so o Yesu. O le suenga o le whātua tua o le au so o PPI. Praise the Lord. E whea oi. Ai whawhika auli a ngai so e oi le kua. Whawhika auli lo wika. Whawhika auli lo whamawalunga. Whawhika auli o lo wai u. Whawhika auli o lo le lava o lo mosai. Praise the Lord. Me oma, ele se whawhika auli e kupu fua e whawhika auli. E kupu lava mare whare a onga ke mau waise a onga le. Praise the Lord. Me ngaringa kupu leo langa ka. Ke lor mon la au e. So se la au lava e sele longa ka kupu. Wha kupu le la au ngai e fua mai. Praise the Lord. O le kai mea rai ki pere ka kupu. O lana me ke vai e kuai. Se singa mai lea. A purupuru. A ime. A purupuru ane mea ngika eo. Praise the Lord. Ai ke anu mai o sai. E ke anu sai kupu mai e sui loa. Loa langa. Au le se kipe kulo lava. Kere koe sa. Fai koe mea. Kere koe fai mea uia. Wa apurupuru o maka kare kipe so. Kipe. Praise the Lord. Praise the Lord. O le kele apurupuru e alu o le kele ngā fua o loa langa. Praise the Lord. Mea ngai kupu o whaafika au le kupu mai. Fai mai le kala. O le su enga o le whaako kua o le au so. Longa lua. O le suenga o le lako karikonguinga o Yesu. Praise the Lord. Suenga o le o langa whaaso. Kaimi o whaafika au. Whaafonga mai a Samoa. O efu mai noa mai a tunu mau. So se vaenga le nea o ngasa. O le kāuanga o le whavenga ni na whai Yesu. O le whaamalu o le matangi. Ma le vai. Se ia o ai ma suenga le au so. Praise the Lord. Yesu nga whai ar fofuanga. O ia o le akua o akua. O ia o le tupu ma le ali o li. Ta maa o le whaavavau ma le ali o le filemu. Praise the Lord. E o lava Yesu le sa kauno. O ia ia whaafita o li au so. Praise the Lord. Ma mai kala pe keru ka ke o whakasia ma oi. O whenga iei. Ma Yesu. Ka ele vivingi wha. Ele vivingi mo wha atauru se i o ngai ke whaafiki wha. Whaakonu wha. Praise the Lord. Ia isi so o maisi kanga kai muni a Yesu. Angi lo le afa. E lo lo po feo ye. Praise the Lord. Le ko fialu le malanga. Le ko fialu le va. Le ko fia o ma Yesu. O le ko fia va a Yesu. Praise the Lord. Au kai mi fa pea. Ngai su e ai lo fa ko ku ai le tu. Nai su e ai lo tali tonunga moni a Yesu. Nai su e ai po ako oi. Ma whaatupu lau tangata ia fua mai o Kerusiano malos. Praise the Lord. Ia whaamanuia mai nea tua ili a onga li nei tai au tu mau ia te iaro na lava vi inga a tai fo ilau mai moa mai matou vi ia oelo matou atua i whaavavau ma bae ana matou a onga saini nei tai au whaamanuia ia sa moa whaafafonga mai so o se tutua le larolangi
Tunu e mamao ma sa mo nei. Ini nei a onga sa mai le alofaina Christian Church. Whaamanuia lau fio. E a mātou whanau mai sa vai. Le au malanga. A mai se foi lau I kale sia malo nuu. Foi atu ia te oe lau lava vi inga. Ono Yesu o le mavala au atoi nei. Amene ma amene. Ya avi eso pati pati vi ele li.